Awetetete nĩ ya ũkomana na mwini witũ kuma Ũkambanĩ, wĩnthĩte twamanya ũkewa wake wa wathi, wĩnthĩte twamũmanyanga mbeange. And I'm told now we are live on YouTube. YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Kenda nũenda kwĩlola semba vau nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Official, nĩ kana wĩse wĩnthĩte twaendania ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu. Na ndiũlilikany'a kana nakwĩa, ĩla wona wathowa bundles, ndũkathowe just any bundles. Wĩna o kĩtumi kĩmwe, na kĩla nĩ kĩanĩu vyũ, kũthooa bundles syĩna Lato nthĩnĩ wa ĩla ũtũmĩa bundles syaku. Na ĩndĩ, tũmĩa laini wa Safaricom kũvinya *544#, wĩnthĩe nĩwathooa bundles sya Safaricom. Wona weka ũu, nũkwĩkwatĩa kĩndũ kĩtawa free YouTube bundles. Kwoou ndũkaũe bundles sya YouTube. Amba kũũa bundles kawaida, ala maendee na kũstream live kwĩsĩla Facebook. Na ĩndĩ, wona weka ũu, nũkwĩthwa wĩkwatĩa free YouTube bundles, wĩnthĩe no ũisye kĩlungu kĩĩ kya Kĩlĩlĩmbĩ, kĩlungu ila ingĩ ta kya One Man Ngita nĩ kyatw'a ngwatĩlo, kĩlungu ila ingĩ ta Kazee, na ilungu ila mbingĩ vyũ, na ĩndĩ ti bora ilungu syĩ syoka, ũkenda wathi w'onthe, benga, rumba, hip hop, reggae, everything, nthĩnĩ wa YouTube, nĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Safaricom, vinya ya *544#, na ĩndĩ nũkwĩthĩa wĩkwata Lato wa mbesa syaku. Na ĩndĩ, ĩvinda nĩ yĩla mwĩetelete ya ũkomana nake Kĩnyambũ Boys Band, etawa Nzokolo. Na ĩndĩ, nĩ vaa nĩ kana ĩndĩ namũthokya na karibu, ndambĩte ũmũthokya, nenda kĩla mũndũ akũnange moko. I just want to see you clapping. Kwĩsĩla Facebook, nenda kwona mwĩkũna moko. Kwĩsĩla YouTube, nenda kwona mwĩkũna moko. Twamba kũnangĩa Kĩnyambũ moko, atambĩte ailika nthĩnĩ wa kĩlungu. Na ve mbakai mako vaa ma Benga Nation. Vaa Kenya na nthĩ sya nza, ngwona malikile na meombea nambĩĩe namo. Na ĩndĩ nenda wamba kũnanga moko ĩthĩ twathokya Kĩnyambũ, mũndũ akĩtwa Celestine Mumbua kuma Kitengela, Faith ka Digital, Athi River, Mwisiko wa Kaleli Tasia, CEO Tito wa Madae, Felix na Kura Sabiti Mutunga kuma Mombasa, Mteule ngaliko sya Pangani, John Mutunga e Tasia, mũndũ akĩtwa Alpha John e Middle East, mũndũ akĩtwa Patrick Siola kuma Ukea, John Mutunga inakuona ĩngĩ, Stanford Wabua kuma Roysambu, Junior Kane e Tala, mũndũ akĩtwa Tito Joshu auta Qatar, mũndũ akĩtwa Meja Kevo, I see you, Dan Mutinda, mũndũ akĩtwa Johnny Jomvu Mombasa, Karo inakuona na Mula kuma Kilomena, Peter Maondo e Kitengela, na ĩndĩ Tyson Babu kuma kũrĩtwa Nguni Mwingi na Doreen Faustin, mrembo wa kuma ngaliko sya Thika. Karibuni sana. Nĩtwamba kũnanga moko ndambĩte ũthokya Kĩnyambũ amũkethye. Kĩla mũndũ enda kwamba kwona, kĩla mũndũ akũnangĩte moko ĩthe twamũthokya kĩ mũtongoi. Nũndũ ena ngewa kwenda kũtavya mũthano wa ũmũnthĩ. Very soon he might be your leader. Na nda kĩndũ kĩmwe mũtesĩ kana Kĩnyambũ aendete kũka siasanĩ na mbei ya kongama. Ndakongama ũte wa lelũ, aketia na ndaketia kĩvĩla kana etie nzele, aketia kĩvĩla kya ũtongoi. Na nĩngĩ nĩũtĩnthĩa nĩũtavya nĩva. Kwoou wĩ vala wĩ, nĩnda wambe kũmũkũnangĩa moko, wĩnthe nĩtwamũthokya. Thank you so much, andũ ma Facebook, mũndũ wa Petronila Mutuko auta Germany, karibu sana. Mũndũ ũkwĩtwa Festus Glory, karibu sana. Aya, kĩla mũndũ onthe wendee na ũthengea kĩlungu, nenda ũtage mũndũ. Masaa na ala mwĩetelete, makomana na mwini kuma Ũkambanĩ. Mbita DJ Biado wa Kitwa Musi kawaida, Robert Paula, nĩngwona kĩla mũndũ endee na kũnanga moko. Akimengule Biado nĩ moko makũnanga watoka manya. Waandĩka vau Facebook, wona wakũnanga o moko, mekwĩmbĩa maimbikie nĩ vaanone. Na andũ nĩmakũnangĩte moko, thank you so much. Mũndũ akwĩtwa Nzuki Dominic. How are you, Mister Nzuki Dominic? Thank you so much. Kondo sponsor Iteta Boys Band. I'm very happy for that. Thank you so much, bro. Mũndũ akwĩtwa MC Joshua, Stan no Propio Amor, Kivuitu Stanley. Karibuni sana. Na ĩndĩ, ĩkanose mwanyo, nĩmũthokye Kĩnyambũ ndani nthĩnĩ wa studio sitũ sya Mũtongoi TV. How are you, my brother? I'm fine, niko sawa kabisa. Amutina, wewe ata? Nĩw'a, thank you. Wĩ sawa? Nĩ sawa nda. Nũtũvoya? Ĩ, kabisa. Amba ũtũvoye. Kamerani kaya, kamerani kaya tũvoye. Vingai matũ tũvoye. Ngai asa, tetheesya DJ Biando, nũndũ nĩwambĩta vaa kĩsionĩ kĩĩ, nũke nĩneene, na ndikethanie na mashambiki makwa, na ndimatavye vala naĩe, na vala ndonya kwoneka, na Saluja, asya amen, asya. Akia Ngai navoya. Good, good. Ngumi ni mbwekse. Etawa Kĩnyambũ, na ĩndĩ nĩ ĩvinda yaku ĩndĩ ĩthe twamanyanga mũno ĩũlũ wa Kĩnyambũ. Wenda kũmanya kyaũ ĩũlũ wa mũtumĩa ũũ? Ũtwĩe ata? Ndwĩte nesa ni kabisa. Ta mũndũ? Ta mũndũ. Nĩwe Kĩnyambũ? Kĩnyambũ ĩsoko, nĩtawa Danny Mũthama, nĩ Kuku Danger, Nzokolo, na Kĩnyambũ nĩyo brand name ya wathi. Kwetela, masyĩtwa maku ya mbee? Danny Mũthama wa Matheka. Yaani Daniel Mũthama wa Matheka. Sya Mpesa? Sya Mpesa, Danny Mũthama. Ũvangĩla nanonokangie, neetwa Nzokolo, nzamba ya ũkinya. Nongelangĩka ĩngĩ, neetwa Kitu Kuruka. Oyu membĩta Kuku Danger. By the way, I'm there. You are there? What is Kuku Danger? Kuku Danger nĩ kaĩndũ fibrous, yani ngũkwĩthĩa uwezi ikula. ni very dangerous kuku. Eka nzokolo, nzokolo no ngũkũ, tonya kyathĩ kanene vanga ũkavanga. Ĩla nzokolo yakwa yũawe. Hapana, ĩno nĩ kuku danger, hiyo iko pale. Kuku danger huwezi kula. Hapana. Nzokolo no ũye nũndũ, aja nzamba yokinya nũsĩ, ndiakwĩa ve nzamba yokinya. Isu no iw'aa ĩ, nũndũ athoni maku mataveta ĩmoka ĩ, ũkĩw'a ĩla nzamba yokinya yamba kũyũa. Kwata kakuka watu. Ĩ, ene. Nzokolo yĩw'a ĩ, ai, tondũ mũthoni ũngĩ nĩwauma ĩ na kũũ ĩ, ũyĩw'a yalĩka. Nĩyo kuku danger. Isu ĩw'aa, kĩtaĩkweka ĩ, kava tũvangĩthye mũthenya ũngĩ moke. Kwani kuku danger kwĩ nthaĩ yokomo? Kuku danger nĩ very special, na wĩthĩaa ĩkiitĩka. Yĩthwaa yĩthukĩĩsye everything kĩla kĩendee vu mũsyĩnĩ. Niwe kĩu? Yes. Wapi makofi ya kuku danger? Mũndũ akĩtwa Caroline Maũndũ Sita wa Kĩlĩlĩmbĩ, mũndũ akĩtwa Faith Mweni Stanley Muma Kamwana, mũndũ akĩtwa Mariam Mariam, mũndũ akĩtwa Festus Glory, asu nĩ kwĩsĩla nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Official. Facebook nĩngwona vaa mew'ĩte mũyo vyũ, nĩmathengee vyũ nthĩnĩ mona kuku danger. Mũndũ akĩtwa Mũlinge, Frederick Mwatũ, Paris Paris, Christine Muthoki, karibuni sana Pure Reborn. Ũsyaĩtwe va? Kwitũ nĩ Kibwezi, Kibwezi East, Makueni, Matulani Village, na ningĩ umĩte Ilovi wendete Mombasa, umĩa Mombasa Road vau Kĩnyambũ town. Wakũlya kwa Nzokolo nĩ va, no around 1 kilometer and a half ũivika kwitũ mũsyĩ. Ũtũinĩ vetwa ata? Matulani Village. Matulani Village. Yeah. Matulani Village mũtũi waku ũla next ũno? Etawa Bernard Mweu, ve Kamuya, na ve Kĩkemu Kĩawa. Ĩĩ, ala angĩ, they are there. Na Dua Estate, they are there. Aicho? Dua Estate. Ĩla wonaa makonge, wonaa mavunĩ, kĩndũ kĩlĩ ta mananasi, me Makueni, ti mananasi. Nĩ makonge ala mavandĩtwe vu, tũvakanĩte ne Dua Estate ũu. Are you getting me? Dua Estate. Yeah, tũvakanĩte ayo vau. Kũtwekya wĩ neighbor wa estate. Yeah. Lakini Dua Estate, ti estate ii twonaa vaa tena estate ii. Dua. Ĩsu nĩ Dua Estate ĩvandaa makonge. Okay. Yeah. Andũ ũtũinĩ makwonaa ata, by the way? Tene mambosaa ata, wĩasya kũmbona kana kũmbosa? Makwosaa ata? How do they take you? Yu round ũ nĩmambosaa ta mũndũ wĩ wa maana nũndũ tene wethĩaa mwanamuziki nde ayuko vile, ti ta wĩna kaindo. Lakini after, namshukuru sana Ken ya Maria. After ambĩa kĩla mũndũ akerekodi ya mbathi syake. So wethĩie nĩ o mũndũ wĩ maana. So nikirudi nĩũka na mbesa syakwa na maendeleo makwa, project syakwa siende nesa. So wethĩa yu, kũtw'ĩka ũũ wanamuziki, nĩ mwanamuziki, ndiũkua ta nĩ ka failure. So ĩnosawa ta mũndũ wĩ maana, nĩwĩw'aa kĩla mũndũ ekũngũlya, "Wenda nĩ yu ĩ, wona vaa twĩka ata, wona vaa twĩka ata?" Andũ atangĩĩe na mate atangĩĩe. Kĩla mũndũ wĩotha aimbosa nĩ mũndũ wĩ maana. Kũu twasya oitũ ũneena wĩ mũndũ wĩ kĩtumi. Kabisa. Na mũndũ wene mbee. Nũndũ nakwĩa tene, anamuziki manosawa andũ mate focused. Lakini yu ũkasisya anamuziki aingĩ vyũ. Ũla ũte ngalĩ, na ũla ũte vitii. Ona ũkatala 1 mpaka 12, ũu beyond kweli, wĩthĩa monthe me ona kasamũ. Na mayamũkaa kwakya maendete inda. Maamũkaa kwakya masũanĩte, "Nĩina kyaũ? Yo nĩinĩĩa ũ? What will I do? Kana nĩthi present va?" Na wĩthĩa nĩ andũ athambũku. Kwona mwanamuziki mũchavu yu ve na vinya. Nũndũ the industry is good, ũitũmĩa akili. Ndani wĩa wa wathi wambĩĩe ndĩwe? Wĩa wa wathi nambĩĩe tene. Kwasya tene, nyie neethĩie nĩsĩ wathi piano. Nyie ngitaa ĩno ndyaosa nĩĩvundĩsye. Ndyaamina mũthenya ũmwe ndĩĩvundĩsya. Lakini neethĩie one day nĩsĩ ũkũna ngitaa. Ngũlye nĩkĩ? Nĩkĩ? Ĩvinda yĩmwe, ĩthe wakwa aĩ mwini. Lakini nĩ mũnini nakwa, nĩ very young. Nona kana kau kaini kakomaa ũĩ. Tiw'o? Yu ndiamũka neethĩie ngitaa ĩno ĩkoletwe vaa nyũmbanĩ ĩũlũ. So, nĩ kenda nĩelewe, ĩno nĩ ngitaa, ĩno ĩ ndoli. Ĩno kwa ĩ ndoli, weethĩa no ta o kakulu ke o vau, kala kaũthaũkya syana nĩngĩ. So, nilipata hii kitu. So, nĩ kenda nũke kũelewa dunia, neethĩie ngitaa kwitũ. Lakini ĩthe yakwa ndaakwata chance ya kũmbundisya ngitaa. So, weethĩa we nũkũ encourage ithyĩ wĩthĩe twasoma, yaani wĩthĩe nyie nasoma. Ndeũtambũa ngitaa kana kyaũ, kana kyaũ, kana kyaũ. Na yavika vandũ fulani, wethĩa mzee ũũ nũkwona ni kama niko na hiyo talent. Lakini vai ĩvinda wanenge courage ya ndani thi ũkaine. Ambĩa saa syonthe thi ũkũne, thi ũsome. Nũkwĩtha mo ĩvinda yu ĩla maina, nĩkwatya Biando nũkũelewa kana by that time nĩ ũla wew'aa ngitaa sya Ngalatoni. Kana ĩla ĩvinda wewie Mũtaiti aina wathi, ai, wainiwe nĩ Kyanganga. Asya ĩ, netiwe kyai kyai mũkũyũnĩ, vate valũa wa savu kivũ. Nĩwewie Vita Mwambi aile w'o vaa, enũka mũsyĩ. Ethĩie molilwe nĩwe. Ndanzi, ũyũ nĩ, ũyũ nĩ, nĩ ũyũ nĩ Vita. Aietiwe. So, what Maitũ nũkũndea. Nake mama nũmbene. So, wethĩa music ĩvinda yu, aikuwa na ivile. So, nĩwe my dad wa experience that problem. Nĩkwĩtha makũnaa ngitaa, ivo kũtanĩthya andũ. Ĩtha kwĩtwa ata? Etwa John Matheka. Akũnaa wathi vayu? Izo Galatoni basi. Izo Galatoni? Yeah. Nyimbo zilikuwa tamu sana. Lakini mayagain anything. Yu apart from ĩvinda yu wethĩa Kakai Kilonzo yu moka ma pick. Lakini ĩvinda yu wethĩa kũvw'anwa. Kwoou nye ndyambĩa wathi, neethĩie nĩsĩ ngitaa. So, na nĩkumbũkaa nesa vyũ. Kĩla kyatumie nĩmanya no nĩsĩ kwina. Mũthenya ũmwe twaumĩte sukulu, nĩ Lower Primary. Na nĩ Lower Primary, twĩnũkĩte, twakomana na mũndũ waumĩte AIC, wakuĩte ngitaa ya Galatoni, box guitar. Na we aĩ na ũtanu naitũ mũno vyũ ta syana. Atũnenge kĩla mũndũ ngitaa, newe ngitaa kĩla. Yĩla nanengiwe nyie, ĩnakwati yu ya mbondo u. Nona? Kĩla kana kashangilia, "Ĩ!" Ĩvinda yu mambĩtaa nau. Nau nĩwakũna, nũndũ naĩ o mũini nĩngĩ. Nganyĩtawa ta ũmau wakwa. Nau nĩwakũna wathi, natangaswa mpaka sukulu syonthe. Sukulu. Nethĩa kwa e chairman wa sukulu. Vatw'ĩka nĩsĩ ũkũna ngitaa. Kwoou kĩndũ kyu kyaneneva, na nambĩa ũtangaswa nĩsĩ ũkũna ngitaa. Yu nambĩa kumbũkwa nĩ, mbona nĩsĩ? So, ndi grow, navika form one. Form one asomie va? Saint Martin's Maiku. Nĩ neighboring school. Kinyambu Primary. Kinyambu Primary. Yeah. So, wethĩa nĩngũelewa, nĩ ta nĩsĩ. So, naendeeie ndikũmina form four, wethĩa nĩandĩkiwe nĩ Yatta, kina manager. Ũmina form four Yatta? Ĩĩ, nĩngĩ ndiakũnaa ngitaa namo. Ĩndĩ wĩneena ata? Ũmina form four ĩndĩ Yatta ĩmwe? Yu ndimina form four. Ken wa Maria, kana nũkumbuka by that time, 2003, kũsyoka kũu na ĩtina, Ken wa Maria, manager na Mavoloni na Wasiwasi nĩmanjaribia kũtheea Mombasa Road kwa mbesa nesa. So ĩla mooka ngalĩko isu sya kwitũ, nyie naumaa na natoloka sukulu. Ngathi o kuma mekwinya. Ketha mambĩĩa Mũtitũ wa Ndei, kana ketha mambĩĩa Emali, inokaa ũmosela makĩndũ. Na ũndũ ĩneesĩ ũkũna nyamũ ĩno vyũ. So, ndiũka ndinewa lift, yĩtawa lift. Nakũna nesa, nambĩa Kibwezi, Makĩndũ, ou, nditheyu. Anamuziki asu mandĩvaa mũsala wakwa. Na nũndũ nĩĩkwatya, lakini ndyaĩle ũweta kau mũno vyũ. Nĩĩkwatya asyai makwa maĩvaa school fees nesa. So, wethĩa nĩ ũndũ ũmwe na kana kalũngilw'e nĩ ta keovu. Kwoou wĩ class teacher, wethĩa waema ũmbona, nĩwĩsĩ elũngilw'e school fees. Na saa isu vandũ va ũlũngilw'a school fees, nethĩwa nĩendie mbandinĩ. Ndithũkũma mbandi, maĩvaa 300 by that time. Per night, 300. Ndithũkũma mbesa isu. Ketha nathũkũma show itano, nakwata mbesa. Ketha nakwata 1000, ningĩ tio ngũspend. Nakwata 1000, ndiũka ndiĩvaa school fees. So nĩw'o mwalimũ ũmwe wetawa Mister Muia wookie a report. Ũũ nĩnĩmwonie mbandinĩ Mũtitũ wa Ndei. Asi? Yu a report. Achoma? Ĩĩ, achoma. Achoma, nĩsya report mpaka kwĩ ĩthe yakwa. Ĩthe yakwa ĩla wookie namũtavisye ũkweli, namwĩie nĩendaa. Lakini nĩwona nĩĩvĩte school fees. Naĩvĩte 4000. Namwĩie nĩĩvĩte, nĩendaa kũkũna ngitaa, ndikwata mbesa. Ambĩa, "Aiee, hapana, ekana na ngitaa, amba ũlika sukulu ũsome." So yabidi after form four, yu nasyoka, yu nalika wathinĩ yu. Na yu, ĩvinda yu wĩ sukulu nĩ mbandi syĩkũ wĩw'aa syĩshika mũno yu, ĩvinda yu? Ĩvinda yu ndyakwĩa nĩ kwaĩ Ken wa Maria. Kwaĩ Mananja. Ndyeteleka. Mananja, Mananja ni ya Mungu. By that time, mena stronghold na Mukuu. Hivyo na Kim Kimani. So walikuwa the best. Kwa hiyo nĩ mbandi ila wew'aa ĩvinda yĩu nĩsyo kũweta. Ĩĩ, na nĩsyo syamakwete na ningĩ nĩsyo kĩla kĩndũ. Na atongoi ene masyo, Mayaĩ athũku ngoo, nĩmetĩkĩlaa anybody kũsocialize namo. Ũkethĩa no wosa isomo vo. Yeah, yeah, yeah. Na yu, walika Ngilĩndĩ kwa Kenya ata? Kenya ĩ band yaku ya mbee kũthũkũma? Ĩ, Kenya ĩ band yakwa ya mbee kũthũkũma. Walika Ngilĩndĩ ata? Nalikile vo nũndũ wa mwana wakũnaa kĩthembe wĩtawa Olumbe. Olumbe ũla ũmwe? Ĩ, na Wasiwasi. Na Mutie Kasova. Wasiwasi nĩ ũsenga? Ĩ, na Mutie Kasova. Akũnaa bass. So, nyie navikie na maelea ndio story syakwa. Twakomanie mbandinĩ Makĩndũ. Na Makĩndũ makũnĩawa va Checkpoint? Checkpoint, yeah. Kĩla kĩlavu kĩ ngalĩko ĩĩ kya Makuti. Ĩĩ, nĩ kyene. So, ĩla navikie na maelea ndio story syakwa, nĩsĩ kũna ngita. Mambĩa ndũke. Mwana wetu akayĩia. Yabidi ngakũna rhythm. Sa, lakini Ken ndaĩ vakuvĩ. Nĩkũna rhythm, na nakũna na present nesa. Masa, yu mambĩtĩkĩla onthe. Kwoou no nĩkũne. Mutie Kasova nakũna bass. Wailye nthĩ, yu, ona ũndũ wĩkwete, yu wailye nthĩ. Nakũna, Ken amaria waya ate ũmanya kana ti Mutie Kasova. Aya, amina. Nakũna, solo ndyakũna. Mũndũ vuĩ nakĩa kabisa. Naĩw'a Ken amaria nĩ mũndũ wĩ very reactive, yani, nĩ mũndũ ũtendaa kũneena na andũ. So, wethĩa namwogopa sana. So, yu, wethĩa na muziki ala make wandĩkĩte, nĩmandambũĩte mũno vyũ. So, wethĩa nĩ through na namo. Na metho na show, no ngũthi namo. So, otherwise, ĩsu ĩ band yakwa ya mbee na aĩ mentor wakwa. Ken ya Maria, nĩwe neethukĩĩsya, nĩ kana nĩmanye beat, kĩlume kĩkũnwa, yani, inatoka wapi hiyo beat? Nĩ nyaũ kĩmwe wasomie kwa Ken wa Maria ũtekolwa nginya ũmũnthĩ? Kũtũmĩa akili na kwĩthwa wĩ focused. Mũthenya ũmwe, twĩ Isilii, vandũ vetawa Mũkinye. Ookie ambĩthĩa. Yu nĩ mũnene, yu naumie Yatta. Na netha nĩ o kĩnyambũ. Lakini we ndaambelewa, lakini ve ala watetasya ovu kidogo. Hii nini, nini, nini. Wethĩa yu nĩilyĩ ata? Nĩkwete taku. Nĩ very quiet. Nĩsĩ nĩ buffalo, nĩ mbaya. So nĩvindĩtye asya, si mũtumie akili. Yu ũtonya kũka vaa ata, yu etetia asua make. So wethĩa nĩ focus, mwana ũũ tũthũkũmĩte nake. Lakini, ena idea ĩsu ya tũmĩa akili na wĩthwa wĩ focused. Ũndũ mwana ũmwe wanyw'ĩte ũkĩ, wakũnaa nya bass. Ndisomwete syĩtwa yake. Nĩwavalũkile aicheza. Avalũka. Bu, na ngitaa. Bu. Yu, thĩna umĩte vau. Nĩwethĩa, na neekũlya basi. Mbona wona mweno, mwana ũyũ na ĩvinda yu aina Prados, aina ngalĩ nene. Iya, na mbona Ken eweta kĩndũ kyaku? Amakũlya, na ĩvu thĩnĩ we, lakini wĩsĩ ndiaĩ mwandĩke nĩwe saa isu. Amakũlya, yu ngavalũka ũu ĩ. Yu andũ aa mayũkĩla makenũka. So, wethĩa nĩ very keen na mwana ũsu. Ani atĩaa concept syake, nũndũ wĩkangaa maũndũ maingĩ vyũ. Nona ambĩkie kĩndũ kĩnene. Kabo tũkũne kawathi ka Ken kamwe. Kamwe? Si ndio? O kidogo tu tuchape kidogo tuchangamke na Ken wa Maria ndo wamũngathĩĩa mũno. Na ndũkesovanga nĩ kũne one man guitar, sio, kuna hata. Kuna na kuna wa Ken wa Maria. Thank you so much. I can see a lot of love from YouTube. Asanteni sana Alex Musembi, Wambua Stephen, Maria Manan, Chalo Mutua, Muteti Junior, mũndũ ũkĩtoka Junior Thunguti, Outer Garissa. Thank you so much for your love. Facebook, you can, no wende na kũneena nakwa kwĩsĩla Facebook. Enda makũlyo menyu, mwe kĩlungu kĩendeta, mwĩkale mũsyaĩĩsye, nĩkwĩa mwe kĩlungu kĩnĩ kũneena nakwa wĩ ngalĩko ĩsu. Twekee sauti Mwakulovu. Ke sawa, yu kamwe. Mizi Muzembi? Yeah. Kangĩ kamwe, ka mwiso. Twĩkaa ũu twĩambĩĩsya. Oh, kĩambaa ũu kĩambĩĩa. Kwambĩa mbandi kwĩ shida. Mũtio kĩpenzi, osa yu salamu, wĩo ku Mombasa nĩkwatya Jackie wĩlye nesa. Ũtũmie mũrevu, Peter wa Mombasa ra. Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ũsu Ken wa Maria. Ĩvinda yĩu nesa kwĩw'a ũsokolo waku ũyambĩĩa. Ũsokolo ũnambĩa kwĩ kwĩenda ũkinya kĩndũ. I was good, lakini thĩna ũla wĩ boy. Wakĩtwa mĩtĩ weka ata, by the way? Ha? Bass guitar? Bass guitar, rhythm so. Yani na very important vau. Vai ũndũ ndekaa. Nũndũ solo inakũnaa, rhythm inakũnaa, bass inakũnaa, na ithembe inakũnaa. Nũndũ nakwa na very kũla kwĩtw'a ikombe, weethĩa in case kethwa nĩwe ũkũnaa kĩthembe, na ndwĩ vakuvĩ kana nũwambo kwatana kidogo. Nĩwakwatĩĩa. Nĩnakwatĩĩa. Yes. Kwa kĩndũ wakũnaa weka ata kĩla kĩndũ nthĩnĩ? Nĩwainaa? Ĩĩ. Nĩwainaa bado? Lakini ndiaĩ very too much important mũno ũsu. Ũna very young sana. Namo ala maĩ vu maĩ andũ mena akina cheo. Ũzinga vau. Yes. Ũsu ũmwĩa ũkamũtavya ata yu? Ũzinga ra? Nĩkenda ũmũtavye nde present. Naku wĩanu ngili. Ũzinga etha aili ate kwa kĩma Maria. Very smart. Very good creative. Alikuwa hivi. Ona nĩ wish yake. Keka ivatonyeka. The big boss, Ken ya Maria, nĩkwĩta mwana ũsu, akamũrecruit ĩngĩ, akamũtũnga ĩ form. Alikuwa hapa hivi, akili ya sawa man. Ũsinga was good. Very, very, very. Lakini nũndũ wa this beer, okay. Na kũla kwendwa nĩ mafans. Mafans makwendaa mũno vyũ. Ũkaa. Mbia ndo yangũtavye. Yu twasye nĩ present nesa vyũ. Na ngitaa syakwa na kwina kwakwa. Lakini wĩthĩa nĩvĩtĩte. Alo kũka vawe. Mũnenge kĩla ũnyusaa. Na ũnĩ nĩsĩ mbesa syaku tonya si nini. Ndiasya nĩ wa kũroma. Kana nĩ wa okay. Makali hizo. Wĩthĩa noka kwananga inyo. Ĩla yani, ũla ũtũĩka wakwa nĩ naw'o. Ndiemaĩsa kwĩtambũa nesa. Ndiamũka ũnĩ kwakya ndithi taoni ũngĩ, ndiĩwa ũka. Nenga mwana wake kĩla ũnyusaa. So, nĩkĩta kwa. Lakini mũimbona, nĩkenda mũmbĩte ũu, ĩnaĩ mũndũ mũseo. Na ndiendeea na ngĩketata. Nũndũ wa nyau. Na waĩ nĩ maili wa mafans. Nũndũ wa mafans. Maili kotheka. Ĩ, mayambĩa ũtheka. Ĩ, ũũ nũla wainaa, ĩ. Yes. Wekaile kwa kĩndũ Maria ĩvinda yĩana? Ĩvinda yĩu yaĩ yĩasa mũno. Nũndũ naumie after. Ndiamina myaka 2 vau. Ndiatambũlĩka. Naĩ composer. Twalikangana mũno na Ken. Twalikanganile lakini ndyaĩsa ĩthwa nĩ very. Nĩnakĩte ĩthwa nĩ vata nake na band yake na wathi wake. Na ethwa e mentor wakwa. Na ve kĩndũ kĩmwe Ken wa Maria ũtavisye nginya ũmũnthĩ ũtonya ũlilikana. Kũtũmĩa vaa. Akuie ũtũmĩa kĩndũ? Vaa. Nambĩa wana nĩtie mũsyĩ. Na ĩla ĩngĩ watialĩte no ĩkovi wendaa kwĩkya, namwĩa wewe. Endaa kwĩkĩsya ĩkovi nĩkĩ? Ko akosete? Aiye, ala angĩ, aĩ na chua kya andũ angĩ. So, ikakuwa hivi, hata wewe unaongea. Wethĩa kw'o kwĩlĩ ata? Wona vaa kĩnyambũ nĩngũkinywa. Vaa nethĩa ũkinya vaa. Na kwasya samani, nĩwĩsĩ nĩ rahisi mũno kwasya samani, samani, samani. Samani, samani. Wacha kuniambia yuko kono na kweka luna mwa. Kĩtaa. Wethĩa, ona kumbia ndo yani wewe. No kolo wĩa. Yuko na kweka lũwe. Baba, baba, lwa, thela. Ai, hapana. Nĩnasya, hapana, wacha nitoke. Lakini nauma nĩna nyau, nĩna kĩla kĩndũ kyonthe akili syakwa. Na mwana ũsu ndethaa e vaasa nakwa. Kutwaza ndwaa kũnwa. Hapana, wapi, saa ngapi? Ulisikia wapi? Tinda Mago, I see you. Unaitwa Gregory Musau wa Mbuya Ngwata, Mwaji Felix. Kwĩsĩla YouTube, I can see a lot of love. If you're enjoying the show, YouTube, can you give me some fire? Cosmas Mwambia, salute that guy, Kuku Danger. John Chalembia, DJ Biale on fire, Mister Outer Boy. Nzokolo kalaka movango kaitu na nata. Etwa Mister Outer Boy. Nitweza kutaja kwa movango kau. Bwana Emmanuel Detroit, Michigan. Tony Ndunda, HAC, DJ Biado, you are doing a great job. Thank you so much, bro. Out kutoka United States of America. Mũndũ kwĩtwa Maria Maria Tony Ndunda, I see you. Abed Mutua. If you are still watching, kwa mbeo ndeka kana mwana kuno na Petmas Antonio The Rock. Embia Nzokolo wesa kũthandũlwa. Mũndũ kwĩtwa ka Junior Ithunguti. Ferenzo Kitavi, I see you. Josephat Kidhi. Nzuki Dominic Nyambo, hatari sana. Mũndũ kwĩtwa Julius Smart. Embia Tinia Magai. Moses Mwoje, embia expert wa Ndumbea. Sawa. Wĩ expert wa Ndumbea? Ngoja. Yu yangu ndavye kĩndũ kĩmwe. Ĩno nĩ experience ĩnesĩ vala vakuvĩ nayo. Na yu ũsu kũmbĩta expert wa Ndumbea. Wendana ĩso jaribu. Ĩka ngũtavye Biando. Corona yooka ũu Ilovi, natheeie mũsyĩ. Nĩngĩ ilavu yembi, ilavu syavingwa. So weethĩa ala mabeste manaĩ Amoli wa Mũlolongo, na vika nĩ mũvingĩre. Nũvingĩre. Si inabidi uende nyumbani. Yu, ũsu ũkũmbĩta expert wa Ndumbia. Na kĩndũ kyu, no story yaendie. Na nĩ kya ũkweli. Ĩla nyie nenũkie mũsyĩ. Navika mũsyĩ kwitũ ĩ. Sawa, na family. Na wĩsĩ kĩndũ kĩmwe mbia andũ nĩnesie ũmanya. Syana syakwa vaa Ilovi wĩthĩa ĩ, sikoma nyũmbanĩ ya tiles ta vaa twĩ yu. Very smart sana. Nĩwe mũsyĩ, wĩsĩ nĩthwa naĩtye aũke. Nitajenga, nitafanya. Utajenga tu. Nitaweka mapema. Tiles, ũkethĩa ona no ngũsakũa tiles nĩ kũu mũtaani. Na ndyaĩkĩe ĩmwe. So, yu ĩla twenũkie kana kangũlya, Victor, etawa Victor. Ketawa tethea kwa Victor Matheka angũlya, "Daddy, hapa tutatoa viatu ama tutafanyaje?" Wethĩa, kuna akanyangia we naye mwe. Sawa. Daddy, utatoa viatu? Nĩwĩsĩ nyũmba nĩngĩ yĩna ĩla murram road. Nake, aketa kuonya. Kangũlya, "Tutaenda kwa shosho." Mwĩsĩ kona kwakwa ve murram. "Wacha tuende kwa shosho." Nĩnĩsĩ kwa shosho no murram. Kai. Nakũlya kĩveti yu ĩ. Ambia, ndio amia kwĩvanga, nakũlya kĩveti, mbona tunayo Ilovi? Naseleiwe wa. Kwa nyũmba Ilovi ni double bedroom. Yani, two bedroom. Kwa hiyo syana syĩ sawa, no si tiles syĩ sawa. Namũkũlya, namwe ndũndete, ambia, "Hapana, utajipanga." So, with that time, wethĩa yu, wĩsĩ ndinamĩsie kũkwata mbesa ingĩ. Lakini nĩtũ spend. Nĩkyo nesie kwona aibu ĩngĩ yaĩ nene mũno vyũ. Yu ndikwosa mũtu. Nĩwĩsĩ no nginya tũye. Ningĩ nĩna imwana inya na kelĩtu kamwe. Na kĩveti nakwa ĩ. Asu ta andũ aingĩ. So we have to spend. Kwa hiyo tũtũmĩa ĩla ĩkũmbĩ ya mama. Ĩla ĩkũmbĩ yake. Wĩmaa tu Ilovi. Nĩvo tũumya nyo food. Ai, na we hapana. Yu neeka sai kĩ mũndũ. Mbia ndo ngũtavye. Kwĩkĩa vitii kĩ mũndũ. Neethĩa. Vai mĩtĩ yaĩ vau kĩthekanĩ kwitũ. Neethĩa vandũ va mbesa ii tũ spend sya kũthooa makaa, ti ala ma, nĩ kenda tũue. Ĩĩ neethĩa, na ĩkunia yĩmwe nĩ 1000. Wacha nijikaze. Na neasya, "Hapa nafanya mazoezi." Na ti mazoezi, maona nĩsĩ ve income. Ka, ka, nethoka, ka, ka, ka. Watema ngũ. Kai, kai ve, aiye nĩ makaa, hizo makaa sasa. Kai namo andũ angĩ manoona isi pilot. Isi tawale. Mwana, andũ angĩ mena simũ ingĩ touch. Sikwosea simũ. Sikwosea visa kũya mũkĩlo. Ka, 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 ka. Nesa ĩw'a. Nakũnĩwa simũ nĩ Samwenge, "Alo." Awĩte mama kava. Kai. Na nyina ĩweka mwana vai mũndũ ũngĩ wambona. Yaani jamaa okia kũthandũla iselfie thimũ, ma, wĩna makaa. Watwĩka yu expert wa makaa. Nende novalũkya mũtĩ yu. Na ona nanjaribĩte mũtĩ ũsu wavalũkile w'o. Na nathi o through, lakini u expert wa makaa, so nanjaribĩte ta mũndũ. Mũndũ kĩla vandũ vai o vavinge. Na ningĩ wendee na kũthũĩa family yaku. Yeah. Na vati ũthũku. Ndio, yeah. Mũndũ ekwĩtwa George Maingi, Biado nimeingia, I was watching PSG match full time, PSG 4, Brest 2, the show is lit. Thank you, Stanley Mumo. Mbia nĩwe wetawa. Sawa, hii ni sokuli baadaye. Caleb Mwaneki, va Eldoret, tuko pamoja, DJ keep it up. Mũndũ ekwĩtwa Albert Askeri, Mwanga Kimenza Kolo. Nĩ vata naku wathi waku nũmbĩkaa nesa mũno. Nĩ Kenneth Cyber kuma Ovaa Mũlolongo. Mũtumĩa ũngĩ kwĩtwa Michael Mutuli ambia watching from Qatar. Mũndũ ũngĩ kwĩtwa Patrico De Boss ambia nicheze chini. Benson Ngoi nakuona, Princess Celestine nakuona, na mũndũ ũngĩ Samuel Maundu pamoja na Naomi Mwangangi. Mwaluko nĩ wanongelange volume ya Facebook, angalia volume ya Facebook. I love these guys wenye wanawatch kupitia YouTube, asanteni sana. Jackie Chai, I see you, Charles 254, McDonald Kioko na Cosmas Mwa. Uma kwa Ken Maria waendie bawe. Ndio Kongosi sasa. Ya. Yu kuma kwa Ken Maria. Umie nĩ kĩmbe. Yu nesiethĩa nĩ mũndũ ndonya kwĩyĩkwata. So nathi kwa Kongo. Yu ndũkangũlye vu aĩ naumie nĩkĩ. That is a company. No, no, no. That's a company. That's a company. Na ndwete ũjuaji waku vau. So nauma natwĩka nathũkũmaa Kongo Sisters. Madam ũsu nĩwanĩsapotie mũno vyũ. Akanenga encouragement, akambĩa, ndimwĩa nathũkũmaa mbandi ĩno, anauma, akambĩa, "Hapana, wacha ujinga." Yue, ũyuma, unaona ethie mwana ũsu ambĩe mbandi yake, ũkambĩsie yaku ata? Kakongo ngamũkũlya, "Yu inamaanisha ata?" Akambĩa, "Ndwethie Ken ayina. Nakwa ndina, ndũnambĩthie tũyina. So yu ũkambĩsĩa yaku ata? Ndweka na ũtumanu. Ndweka ũchukia mũndũ." Namwĩa, "Ii, nĩnavutiwe wĩa." Ambĩa, "Ii, eka no tondũ ina, nũnakũnaa solo yu kwa Kakongo." Kakongo anencourage. Ambĩa, "Hapana, ndũkasũanĩe ũsu. Sũanĩa yu unaenda wapi." So na Kakongo angwata kw'oko kĩmũna. Na Kakongo nĩ band manager. Nasyoka yu na ina. Kuma manage band ya Kakongo? Ĩĩ. O ĩvinda o yĩasa. Alafu nauma. Nauma nooswa ĩ Ndela. Na nooswa ĩ Ndela, kangũtavya vala ngalĩ yaendie kwaisya mwelekeo. Na Ndela Kyũnũve, thank you very much. Nangwatie kw'oko. Lakini ĩla twatiiwe ĩvia, ndĩsĩ kana nũkumbuka that time. Yu nĩ kenda yu nũkosingila yu nĩ weka yu. Kyũnũve wĩna Ndela mbandi ũmanye nĩwe twatia. So wethĩa yu twĩ Ndela yu twakwata mbesa syaĩ very smart sana. Ndela wethĩa yu twĩ vau twĩ nake. Lakini ĩla mwana ũũ wasyokie ĩla ĩvianĩ yĩngĩ, wethĩa yu ũtonya ĩka ata yu after that? Ndela asyoka kwa Ken? Hapana. Ken atiie ĩvia, atia Ndela. Oh, Ken asya yu Kyũnũve nĩwe ũtie ĩvia? Ĩĩ, na wethĩa twakũna mbandi, twakũna show, twĩkwata mbesa vyũ. Nũndũ ĩvia nĩ yitũ. Kũla mzee asyoka ĩkalĩla ĩla ĩvia ĩngĩ. Oh, mzee asyoka ĩvianĩ. Ungefanyaje wewe? We atie ĩvia na yosa ĩngĩ. Asyoka ĩkalĩla. Yu ethĩa yu twĩkũlya yu ata. Twĩkũlya Ndela yu ĩ, wona ata? Ĩtwĩa, etela, etela, mwone ũtwĩka. Wapi? Ĩvia yekalĩlwe ĩngĩ no mzee. So, kĩla mũndũ osa kona. Mwatwĩa mũngami mwetela ũkelele ĩngĩ. Osa kona ile kĩla mũndũ aikwĩ mande. Basi, kĩla mũndũ etemya ngĩtĩ kivyake. Nzokolo wambĩa bwi? Ĩĩ. Na otherwise twĩthaa twĩ my friends. Wambĩa Kinyambu Boys Band. Ĩĩ, Kinyambu Boys Band. Na wethĩa, I'm very smart on my behalf. Kana akaĩkwatya andũ angĩ. Lakini wethĩa my andũ asu twambĩe namo, bado nĩmanisapotia in case wetha nĩna maweku. Mambĩa, "Hapana, ndani vaa eka ĩka ũu. Vaa fanya vizuri, fanya hivi, fanya hivi." Mũno mũno ta Kakongo Ndela na Ken Amaria. Nese nĩwamesie ĩvia. Nĩ namanyie kwanza ĩnathua nyie. Na nĩngĩ no kweli Biando ĩ. Akũkũlya kũlya. Wathi waku wa mbee ũla waandĩkiwa mbandi yaku nĩwĩkũ? Wa mbandi yakwa? Mwana mwaitũ Pastor P kwoka, tũlike wĩonĩ ona thĩna nũkitalie vaa mũsyĩ, twavũe mboya. We nĩwĩsĩ kana wĩ mũtungi mũseo? Nĩwĩsĩ kĩu? Nĩw'aa andũ maimbĩa. Wathi waku wandĩkaa ata? Nĩnyo kyũkaa, nĩnyo, yani, wĩkaa ata ĩla wenda kũandĩka wathi? Kwa ndavye. Wĩkaa ata ĩla wenda kũandĩka wathi? Na Biando yangu tabia nĩkwatya ve andũ aingĩ, maybe artist, mambĩthukĩĩsye, mendaa kwĩsa kwina. Wathi, ti ĩla wĩw'aa nĩ ndoto syũkaa. No. Vai ndoto. Vai ndoto vaa wathinĩ, man. We ndwaota? No, no, vai kĩndũ kĩtawa kũota. Aĩ kũota nĩotie naina ũtukũ. No. But ĩla creation yaku, na kwĩthwa wĩ, twasye wenda kwina wathi, wenda kwinĩa kelĩtu ũkenda, na kĩveti kyaku kĩ o vaa, tiw'o? Na wenda kwinĩa kelĩtu, kĩveti wele ũkĩa mbee, nenda inĩa Mase yu. Nyamaza hapo. We love Mase ũndũ ũkwenda. Nĩ kenda ũndũ wathi ũtiw'o kwĩyinĩĩa. Kĩka nĩwe wĩkala na material asu mũtwe kwaku. But you have to take this idea, na idea ĩno wamyosa, ũimĩ frame. Nĩ kenda ala mekwina makakue. Yani, wamina ala methukĩĩsya, makakue kĩndũ kyu wĩthĩa nĩ kyoo. Lakini wavanga nĩwe kwĩyinĩĩa. Ai, nĩenda mũndũ mũka kuma Sultani, nĩenda ũngĩ kuma Mwingo. Hapana, haita make sense. Nati wangũlya nina ata? Nĩ mbathi syakwa iũkaa na ndoto. Ũnĩkalaa nthĩ ũkaandĩka? Nĩkalaa nthĩ ngaandĩka. Na ndiĩkalaa nthĩ nĩandĩke. Syĩthwa in versions. Yani ona ta kĩndũ kyekĩkie. Kwa hivyo, imbũkĩaa kĩ laisi vyũ. Yani laisi ata? Laisi nĩ ĩĩ. Wĩthĩa ketha nĩngũtungaga story. Vingai matũ tũvoye. Nũmbĩthukĩĩsye? Ngĩthukĩĩsye. Vingai matũ tũvoye. Kuma vu wĩw'e nĩvoyete andũ meana ata? Keka nĩnaandĩkĩte ĩvukunĩ ũu ĩ, nditha ndiũlwa ĩ kũndũ kũmwe ngatũngĩlĩĩla. But wĩtha wĩ creative, na ũimĩkĩa reality kũla kwĩ binadamu na kũla kwĩ andũ. Tiw'o? Mũnene nĩtũmanĩa mbalĩ, mũnene no ngũũkĩa. Yu neeyĩkĩa kĩatũnĩ kya nũndũ we wĩ mũnene, na nĩngũũkĩa, na nĩtũmanĩa mbalĩ. So, ethĩa no nĩmũtavye ila ngwenda. Ndyamba kwĩnenga excuse, nĩngũũkĩa mũnene. Na nĩtũmanĩa mbalĩ, wĩtũmanĩa mbalĩ, mwana wĩ kĩlomita kĩima. Na yu nĩũtavya ũndũ ngwenda, nĩ kũu. Na matukũ maina na ũthela. So I can tell you anything. So wĩthĩa that creativity yamina kũũlika we. Na kĩla kĩthaa kĩ maana vyũ. Nĩketha ũkwete kwina, ndũka attack soul ya mũndũ. Biando. Nona ĩla naina Vingai Matũ Tũvoye. Mboya ĩsu ĩnavoyie. Vai any artist ũneew'a e attacked. Ũtonya kwasya kusie kandara. Kwa twambone na ĩlũ wa wathi ũsu. Kwamba wino vaini. Kwa voya, kwa kila ũvoya. Waweta mbathi ilĩ yu. Ĩĩ, nende ve kusie kana nĩ tofauti. Kwa twamba ũyu kwa ũwa Vingai Matũ, Vingai Matũ Tũvoye. Biando Vingai Matũ Tũvoye. Ti metho, ũnjĩsye. Na we Ngai Asa, ũisya mũnyanyawa, ethaa wa Masakũ. Etawa Vuusya Ungu, namũkũlya Vuusya Ungu, Ungu vu nĩ va? Ambĩie nĩ Ungu wa Ĩkũmbĩ. Ũkweli, twaĩ nake va Masakũ. Nambĩa nongela ngathĩo nĩ ungu wa mesa. Nambĩa yu vangĩ va yu. Ambĩa neka na ũtuma. Namũkũlya nĩ Vuusya ũsikĩlĩ. Ambĩa neka na ũchinga na nĩkara nĩva. Wĩthĩvie mbĩlũ. Wendea kavoekele vu. Nĩngĩ we maika we pe wara. So, wathi endeea. So, anenge ane boy, yu, wena nene na mboya, na Ngai Asa, ũitethya mũnyanyawa ũũ waminie ndawa, na tũyesĩ kana corona ĩkoka. Ũsu nũyu. Mbona nĩwĩsĩ ũla waminie ndawa, Asa, na alaika maku. Yo, by the way, no vetha veka balance tũveke ũtialĩtye nyũmba. Nũsĩ tũtonya ũmina the fooding yonthe vyũ. Aketha atĩ tũtalo twa corona. Kati wĩ naku mwana ũtũtavye. Ambĩĩu tene asya ndawa ĩnaminie. Biando nĩwĩsĩ kana kũkoka corona. Na wasũnga kũ, yes, yes. Ndawa ĩnaminie ũkasya yes. Ti ithyĩ tũũthĩnĩa vai. Wĩmantha vaccine. Ai, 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 na ai, nĩkũkũlya tũivoya mboya. Ii, nĩw'a Uhuru kĩla mũthenya amũkaetete China kũmantha mbesa. Kũmantha mbesa. Na tũyamũka ndĩw'a ii, tona imaima. Yu ile lui. Osya kwa maima maivũthũa. Yu ĩ, no mboya syakwa nĩvoyete Ngai atethye andũ asu. Kĩlinga. Kĩlinga mwa kusema kweli ũkakyona video nũndũ kĩana mĩndũ ĩno. Kĩkalii kũkambia andũ. Wovwa kuma vaa. Na VOK. Vandũ ambĩla ũneena vaa. Those nĩ mboya syakwa na nyinyi ikwate ti ataki. Kuma vaa kĩta kĩ VOK. VOK. Voice of Kenya. Ũmantha vala wĩsĩle wakaiwa we. Wanzanze. Nĩkwatye ku no kaĩndũ ke through pass ya w'o nũndũ Wanzanze nũsĩ kyaũ? Pe ĩsunzuma yĩthwaa na mũnuka wĩana ngitaa ĩno. Ketha wĩthasya ng'ombe kwenyu. Ĩsunzuma yu yũkaa yĩkangĩte. Mbia andũ methukĩĩsye. Ĩkwĩthukĩĩsye. Yũkaa yĩkangĩte. Yĩthwaa na kaupepo kadogo. Na singano wĩana ngitaa ĩno vaa mũtwe yu. Ketha nĩwĩw'aa nzou syũkaa mũtitũ wa ndei kakĩla. Syĩthwaa ikĩte manyamũ kũ. Na mwana ũsu asya, "No, ninyie Wanzanze, na no nyie wa kũlũme." Vulany'a syĩndũ isu ile. Yu mboya syakwa. Ayu amwenda kekana, ndakaite kyo. Kĩkoyo, nũndũ nĩ stream sya show ĩno ya vaa, Mũtongoi TV. Ũsĩ nĩsĩ vala wĩkalaa. Ndiasya mwĩna mavuti vaa kwenyu. Ai, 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 ai. Mũndũ akwĩtwa Benedict. Nĩ sawa, nĩ sawa nũndũ ĩ. Nĩ sure show ĩno ithela. Nĩ nzĩ wene. Na by the way, sele. No sawa, lakini yu ndũkeyĩte ĩngĩ nthũku vyũ kũvĩtũka vu. Nũndũ kũkũlya akeyĩta ĩ. Yu eka nzou. Twĩkĩe malaino na mambuvalo vu. Na machita. Biando yu kũkũlya twĩkana. Tũmwinyi tũngĩ wĩthĩa twinĩte vaa tũkũnĩte copyright yake. Ona mamatha vala meũlũka. Kavanyi nũndũ twĩ ũndũ ũĩ twakomana nũmbĩa hai o kwa kĩsũngũ kwa vaasa. Onĩsyaĩtye nũndũ e mũthũkũ. By the way, mwana ũsu, nyie nĩsĩ. Ai, Daniel nĩ mũseo. Nĩ mwĩsĩ. Lakini tũmwinyi tũngĩ ũũ tũkũnĩte competitive, va, ti, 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 ti. Ekanye nũndũ nĩ mwĩsĩ. Tũmantha vala twĩnũka tũkaĩwa. Ai, mũndũ aĩtye endete vaa Kyanzavi. Ndenũka. Ai, mũndũ akĩtwa Stanley Kamwana kwa mũkũlya asũanĩa ata aina wathi wa imagination. Maria mũkũlya kana wathi wa Kalunde, kana nĩ true story. Yu mwana ũsu nake andũngwa vala vandũ imagination. Na nĩw'o ĩ. Wakũna visa mbiano. Ĩla kĩnonie watata, lakini weeta ĩ mlengo wa kushoto. Wamieta mlengo wa kulia na wa kushoto tũkavulana ĩngĩ. Ĩla kĩnonie wameta vaa. Yu nyie nĩ imagine me Mũtongoi TV. Ũla ũilye pa wa kũlũme. We. Mwĩsĩ mbaũsa syĩ vaasa mũno na vaa ve kamera. Ũla ĩveanĩ wa kũlũme. Ũla ĩvw'ĩ ndawa. Nake ũla wĩ vaa vakuvĩ nĩ hall. Na Katombi wĩthĩa nĩwakwete bodyguard. Awĩra jo. Yani, kwa imagine ĩ. Wĩw'a mwa ripoti ũndũ ũngĩ. Ĩ, na kyathĩ kĩla twĩetele. So ilikuwa imagination yangu. Hii imagination ni ya uongo. Ni ya uongo. Mwana no imagine ĩ. Yu mũndũ keka BBN yavĩta. Nĩyavalũw'a. Na by the way, kwetela ĩkũmbĩ ya siasa ĩna mũkũrũ. Ĩkũmbĩ ya siasa na Erastus Nzomo, pyũ, itakuwa moto sana this Sunday. Don't miss. Nũndũ BBI nĩyakw'a. So otherwise, nĩ kenda wĩthĩwe wĩ artist, no nginya wĩthĩwe wĩ creative, na ũyĩkĩa syĩndũ syĩũmaanisha. Nũndũ ndũtonya kwĩtĩla kwinĩa andũ ai Ngai nĩ mũseo, Satani nĩ mũthũku. Iyo nĩ repetition ya syĩndũ. So nyie naina imagination. So nĩyo unique nthĩnĩ wa imagination syakwa. Na nasya vingai matũ tũvoye. So, I'm trying to entertain. So, ndũtonya kwina mbathi ou, nũndũ wa kũna ngitaa ĩno. Ngitaa ĩno inaweza chezwa tu na kila mtu. So, you have to be creative enough. Nĩ kenda andũ ma pay attention. Methukĩĩsye, ĩĩ, mwana ũyũ easya ata? Easya, vingai matũ tũvoye. Nĩkĩ ti metho? That argument yĩtuma nĩthwa nĩ your mũtonya ũmbĩthukĩĩsya. I think kĩla mũndũ makũlyo maingĩ masonete vaa nĩ mũkwatya, whatever he says, it's all about creativity. Ti kwina wathi normal. Naumie vaa, nai Mombasa, nĩma Mombasa, nai vaa. Yani, you bring something new nthĩnĩ wa wathi waku ĩndĩ nĩweeka pata, nĩweeka mea. Mũnendo manya ũ mũndũ ananeenaa o nĩkĩ. Nĩnĩsĩ kĩla mũndũ ena makũlyo maingĩ, na nĩngĩ nũndũ wa masaa lasima wĩnthe twathi o kĩla mũndũ mũsũngĩte. Ndisũ nĩ akũlyo vala kwĩ Ndani, oyu nĩtũvika oyu wĩna album syana ata? Oyu na album 18. 18 albums. Which is your favorite? My favorite? Nthĩnĩ wa si 18? Yeah. Nĩkaĩ naumisye oyu. Ĩngai matũ tũvoye. Nĩkĩ kwanza ũshika? Nakwa nĩethukĩĩsya au nĩvindĩtye. Ngekũlya, the creation, ĩngai matũ tũvoye. Kwanza namba hiyo. So, nilisikia imenishika kidogo. So your latest is your best? Is my best. YouTube wĩtawa ata? Nenda mwambo thimu subscribe nthĩnĩ wa YouTube channel chake, mũndũ ũkwĩtwa Ndani. YouTube nĩtawa Kinyambo Boys Band. Kinyambo Boys Band. Na wĩsya nthĩnĩ wa YouTube, ve andũ angĩ makwetye ũtũmĩwa advantage. Nĩkwĩthĩwa nĩngwetye ĩka maũndũ, maka upload o mbathi syakwa. Kwoou sisya wathi wĩthĩe vu nthĩ no Kinyambo channel nĩ kya Kinyambo Boys Band. Endai mũ subscribe nthĩnĩ wa channel kyake kya Kinyambo, na ala meũkũlasya namba yake nĩ 0726274670, 0726274670. Ĩsu nĩyo namba yake nĩkĩte Facebook. Kwoou ti lasima mũkũne simũ oyu. Ndũkamũkũne simũ oyu nũndũ wĩsonena oyu. Ona save namba ĩsu vandũ, wenda ĩsa ũmwĩtĩa wĩa, wenda ĩsa ũkomana, wenda ũmũtavya o kaũndũ, wenda ũmũ appreciate ona kĩndũ, namba yake nĩ ĩsu, kwoou andĩka o vandũ ĩsa kwĩthĩa nĩ mwananya, tũtaminĩte kĩlungu kana twamina kĩlungu baadaye. Kinyambo. Yes. Kũvika vu tũvika wathi wa Mũkamba ũilyĩ ata? Wathi wa Mũkamba? Ti mũthũku. Lakini wĩna maweku. Maweku nĩ meku? We are repeating the same. What do you mean? I'm trying to think ahead. Nĩnewie kĩndũ kĩmwe ũkĩtaa thinking outside the box. Yu ũkethukĩĩsya Katito, Kĩmangũ, Ken wa Maria, Mananja, Malũĩnĩ, Kĩnyambũ ũyũ, na ala twendete, we are playing the same issue. Itafika wakati gani to advance our music? So, thĩna wĩ vaa, we are copying. Njakwĩa Kenya marie mentor wakwa. Ũkethukĩsya beat syakwa. Ita sikwenda mĩsũngĩle ũla wa. Tiw'o? Ũkethukĩsya ũngĩ, enda ũsũnga o Mansala. Ũngĩ enda ũsũnga o ta Maima. Ũngĩ enda ũsũnga ta Kativu Ndawa. Yani, we are repeating ourselves. We are not, tuyo, ai, vaa nĩ Kĩkamba. Tuyũsovia ĩ, kaũndũ kaseo ka kũtofautisha mũsenzĩile ũla wĩna wa tene, na kakai, na oyu. So, aini ala twĩ mo oyu, wathi wa Ũkambanĩ, tuyũ create kĩndũ kĩmpya. We are not giving something new. Yeah. We are repeating the same, same. Kwoou wathi o studio nzeo, wakwata nini setting nzeo, wĩthĩa niwe best Ũkambanĩ. Lakini the message tũtũmĩe ĩmwe, ĩĩ, nathi kĩlumĩnĩ nĩnyusaa vangi, tiw'o? Ũndũ masya, we are repeating the same, same, same. Nĩwathi Ũkambanĩ, ndiona tũnasonga, lakini ĩvinda ya Peter Mwambi na Kilonzo, nĩmokie ma advance, twauma ila ngwangwanĩ makũnaa, twambatanga ĩvinda ya Kĩmangũ na Ken ya Maria kiasi hapo. So wethĩa wathi wavĩndũka. Kwandavya kuma vau kũkovika vu, twĩna change kĩva? Hatuna. Kũu no twasya aini ala maende kwina ii maina era ya Yes. Ken wa Maria. We repeat the same, same gazeti, Taifa Leo. Isu. BS Kaviru, big up for watching. Thank you so much, BS Kaviru. Embea huyu jamaa ako na point strong. Thank you, bro. Oliver, embea Kinyambu sio chocha, I love your music. We star muna, kusika YouTube Mũtongoi TV Official. Salim Kamwana embea atha oke kamwe ka samakwo. Mdokitwa George Mwingi embea hapo YouTube niko na subscription, karibu za artist wote Ukambani, love benga songs. Dadi, unakumbuka video ya Benja Motors pale Lang'ata? Napenda ngoma zako sana. Ras Kioko embea MP Kilome, Nzambia, aisye wathi waku, aisye wathi waku wĩ sawa. Ras Kioko esya, MP Nzambia, aisye wathi waku wĩ fiti. Na ĩndĩ ye Nzambia, eke kwa, ya Nzambia eke kwa. Very good. Stop, stop roasting. Julius Smart embea kasee kau nĩ kaseo vyũ, nĩkendete mũno. Francis Hulundi embea noma sana. Tito Mutua, Baba Jayden embea Kinyambu e sawa. Memphis akune mada. Memphis Anthony embea mũndũ andũmĩe namba ya Nzokolo. Nĩsu nĩnĩkĩte vau 0726274670. Angel Muli kuma California embea kwa kũlya Nzokolo ĩ, akalea kũvanga, alea kũvanga dance nĩkĩ? Why don't you arrange dance? It's like this. Eka ngũtavye Biando. Na nĩ Angel Muli wa kũlya ũu. Nowadays, kĩndũ kĩĩ nĩ very sensitive. Kwa kũna visa ĩ, ila ndaĩa syaku wĩ nasyo. Na wĩkũna wathi mũthenya. Yu nĩwovaa, ũkwete ngitaa. Yes, yes, syamba kala, aye, kacha, kanini wathi waku. Ndũkatĩke rumba. Aye, eka kũina ũsu. Yu, winĩte wathi ũsu, kĩmwana kyakwa kĩ form one, tiw'o? Na nĩ mũthenya, ngũnĩte mũthenya daylight. Yu nĩmulĩkĩtwe nĩ taa syonthe. Kĩmwana kyakwa, yoneka no kana kangĩ masomaa ĩmwe. So kĩ school. How do you see it? Kũkũna wathi mũthenya, nyie ndineona kĩimbĩka thank you mũno vyũ. Na kĩndũ kĩngĩ, oyu, kwina wathi, kũvanga show, wĩthĩa we artist, nĩwe ũlikaa hasara. Nũndũ you are paying the athũkũmi maku, transport mĩio yaku, na nĩwĩyumisye masaa asu maku monthe. Wĩthĩa kava tũketeelanga, maũndũ makabandĩlĩkanga. Nũndũ wakũna show ĩ, na waema ũkwata faida ĩ. Yu wenũka kwa kũna visa Biando wĩnũkĩte ĩ, wĩkuĩte ngitaa ĩno nĩw'o ũnyanile. Kana akũlya, "Daddy, ulikuwa job?" "Basi daddy, nataka dictionary ya 8000, 800, ngili, 1000." Kama, "Daddy, nataka hivi." Yani, you are not, ndwĩ ũla mwanamuziki tene ũnaokaa na mbesa, ũkethĩa wĩa singĩ syoso ngalĩnĩ, ingĩ syoso vaa ĩkotinĩ, na M-Pesanĩ wĩ na mbesa. Nũona? So, andũ aingĩ nĩmeũngũlya na nĩmevanga show nĩkĩ. Lakini nyie nĩona ĩte na that impact. Na nĩona oneteele. Na Biando kwĩsomanya kĩndũ kĩmwe. Athũkũmi natia athũsi. So I'm changing to gospel. Aichao? Yes. What are you saying? Nĩenda kwinĩa Ngai. Kwandavye. Kwamba etela Kinyambu ndio nanyo? Kwandavye. Ngoja wewe. Anataka kuchange. Yes, I'll change. Kinyambu anataka kulika gospel. And I'm very serious. Hapana. Ngoja, hapana. Hapana, hapana. Nimekataa. Nimekataa. Nalea. Yu ĩlea wĩ weka nũndũ yu kwandavya mũndũ ũla ndonya ũthi kwandũa. Ngainĩa Ngai wathi ũmwe. Sawa. Na ngainĩa the president wathi ũmwe. Ndonya ũmwandũa ũkethĩa ndosaa namba yakwa ya simũ. Lakini Ngai nĩmwĩa, "Hello." No way. Guys, if you are watching, can you tell me? Huyu jamaa anatubreakia news aje? Yeah. Ai Kĩnyambũ enda kwina gospel. Nĩmũkwĩtĩkĩla? Ala mekwasya yes, kw'oko ĩũlũ. Ala mekwasya no, enda mwĩkĩe X. Akaruma. Akili, akili. No. Akũni ma ngitaa nĩ ti ya thũsi. Na sio kuba. Ũla wasya ũno. Ngai amakwate kw'oko. Hakuna. Nĩnengwe ndata. Hakuna. Asa mewie tei makwate kw'oko ĩ. Asa nĩ maku athũkũmi ma ngitaa na ti la thũsi. Sio kwa ubaya. Hakuna. I'm praising. No way. Let me see. The 150 of you are watching through Facebook. 133 of you are watching through YouTube. And the millions who are watching through the TV. Nenda mũndavye. Nenda kwosa simu, ini kwosa simu. Huyu jamaa awache gospel. Aende kwa gospel. Hakuna. Hatukubali. Kethwa na mwana nĩ gospel ũkĩlya kw'oko. Kethwa na ili gospel ĩkĩa X. Mashabiki mume wela tiwe. Ũtavĩtye ũu. Ũla kwĩ ndanzi nĩ ya Satani no. Ndanzi ti ya Satani. Ũngama vu ĩndĩ. Eka nĩw'e. Mwĩasya ata? Eka nĩw'e. Michael Mũtũli asya wĩ gospel. Tabia mbaya. Mary Mwasya nĩwalea. Dennis Sisi nĩwetĩkĩla. Kadijito Faith Kĩnyambũ ona wini wake ethwa e vevanĩ. Ai. Kajuni Ethũngũti nĩwalea. George Mwingi nĩwalea. Stanley Mumo nĩwasya no. Isu nĩ YouTube. Moses Mosi nĩwalea. Mũndũ kwĩtwa, nĩisipitĩte vaa ndĩũkengana. Unaona venye zinapita hapo kwa YouTube. Huyu jamaa aende gospel ama akae kwa benga. We can't allow that. Twĩkĩtwa kwĩtĩa va. Manthĩ ndata. Mũndũ kwĩtwa Faith Mweni nĩwalea. Catherine Wambua amekataa. Mary Musia amekataa. Mũndũ kwĩtwa Patrick Kilonzo, yes, give my blessing, sing and praise the Lord. Thank you. Maurice Mwendwa, Steve Benjamin Munyiva. Ai. Ana mambĩtĩkĩla. Stanley Mumo nĩnalea. Martin Thuo wĩtĩkĩla kĩ? Dominic Nzuki no. Raphael Nzuki amekataa. Jackie Cheia X. Monju Sila. We na akili omanye vathũka. Benjamin Kakuli no. Eh? Joseph Mutuko, let me see some Facebook. Angel Muli kuma California amekataa. Tinda Bago, amen. Gabriel Munyao nĩwalea. Mashabiki wanakataa, by the way. 90% of them, they are saying no. I want to see your feedback, maze. Papilso, yes. Catherine Wambua. Umaze ndika kwa jingi. Ndũnenga time yawa nĩwete. Biando is like this. Ĩla ũpresent ya news. Nona? Pesa wĩthĩaa nĩ news. Ngewa ila siũtũvikĩa ũmũnthĩ syasya kana BBI yathiu. That is news. Nona? Na pesa sya Bwana asifiwe. So as an artist, kuna wakati wako wa kuongea mambo ya dunia venye kunaenda, unaambia watu, oh, ũkatavya andũ vaa vaendete ata. Na pesa sya kũmea ĩ, vingĩ ima tũtũvoye. Aya, tũvoye kwa syĩtwa ya Asa. Hivyo. So, I'm that channel sasa. You or you, kuma ũyu kũthi mbee. Mimi ni gospel artist. Na bado, ketha ni message, I will pass the message. Lakini ndũkambĩe nambĩa kwasya ĩ. Yes, ila design. Ndũkaya nzamba ya ũkinya yu. Pana nzamba ya ũkinya si ni title. Ũndũ wonaa ĩ, Mũtongoi TV. Ũsu nĩ ũtangĩĩo kana nĩ ũsatani? Mũtongoi nĩ ũtangĩĩo kana nĩ ũsatani? Brand. Si ni brand? Ota nzamba ya ũkinya, si ni brand? Na yu ũkakina gospel ni? Ũkakina. Si ndio, I'll be there and I'll be praised. Hakuna. Hakuna. Mimi siwezi kubali. Hapana. Ya. Yu ngũkũlya Biando ĩ, it will be like this. Na kyu kĩka happen, na nĩ kĩndũ. Kwetela, Kĩnyambũ ndũkaina mbathi ya mbenga ĩ. Thukĩĩsye, nĩ kĩndũ. Kwetela, I don't know what's happening. Ĩtũnonie mwini wĩtawa Katumani Sisters, I convert. Ĩtũnonie mũndũ wĩtawa mwana wa Makindu Boys Band, wĩtawa ata? Wĩtawa ata mwana wa Mũthoka? Malama. Malama wa Vero, alika gospel. Luma Muzolo, no alikile gospel. Who else? Lea Shoto, nũnalikile gospel. What is going on? Yu vethwa vailyo, nũndũ wa andũ aingĩ, Biando eka ngũtavye kĩndũ kĩngĩ. Biando ũkew'a woo mũno vyũ ĩvinda yĩmwe ĩla ũkona, twasye na ũtangĩĩo waku. Ĩla ũkavika vaaya, wone andũ maivya ngalĩko ĩya nũmesĩ. Ti ũseo. Lakini nũndũ ve kĩndũ kyaendeeie, wethĩa pastor ndakaũka kĩlavu, na reverend ndakaũka kĩlavu. Lakini mo mekalaa ngalĩko ya kũseo, na andũ ala athũku me kĩlavu. Vatonyeka ata one day ũkethĩa amekũna imbandi sya ngitaa sya kĩlavu? Nĩmekwina the gospel, na nĩmepass the word of God. Let me ask you a very simple question. Makapass the word, the message of God. Wĩkola mbenga kĩlavu. Wĩkola mbenga ĩngĩ. Ndiũkola mbenga, mwana wangu na ngitaa ya mbenga nye. Lakini ngapasia the message of God, bado ndio kĩlavu, ũinywa Tusker, kwĩongelwa Tusker, lakini andũ mũlete Ngai, mũthaithe kyaũ, Mbiando ũlete Ngai, ũthaithe kyaũ. With that, wĩsakilya wĩilye ũu wĩthĩe, wĩasya Mbiando no w'o. Kwa hiyo ngũkũlya. No ngelo Guinness, lakini ayo, ũkanusa Guinness. Yeah, we will be there with you. Wewe utakunywa Guinness ukiwa umeokoka? Eh, no wethĩa nĩkwinie wathi ũsu. Mbiando ũlete Ngai, ũthaithe kyaũ. So wĩthĩa wĩmina ũsũva syaku. Vena kainti ka ũliko akilinĩ kwaku. Mwana ota sawa, lakini kwaeka nũke wathinĩ ĩla ĩngĩ. Ĩla ĩngĩ tũikomana show. Shambiki syalea. Shambiki syalea. Shambiki nĩ syalea. Mwalea. Kila mtu anasema no, by the way. Everyone is saying no. Very few are saying yes. Very few. Andũ vamakĩtye no. Tithi, ĩno ti YouTube, ĩno ti Facebook. Nũkwatĩa mashambiki andũ atĩa? Kwasoma nesa ni statement. Aya, nenda twose comment 10. Aisha. Nenda twose comments 10 tũsambu. Kila mũndũ, nenda ũmbandĩkĩe vau. Yes or no. Twosa 10 Facebook na 10 YouTube. Yeah. Twenda kila comments ya no si more than five. Ndwĩ vandũ wĩthi. Eka twambĩe na Facebook, YouTube. Mũndũ wa mbee etawa Kalinae Master. Nũsĩ Kalinae? Kalinae mũsanii kuma Kitui. Ambĩa no. Ketheka Tavin asya no. Sebastian asya no. Kelvin Kiema asya no. Peter Muredi asya amen. Isu nĩ ĩmwe. Aya, Papilo asya no. Musia Kash asya no, no. Peter, amen. Vau nĩ ilĩ yu, nĩ yes ilĩ out of 10. Twĩ YouTube twĩw'e. Tito Mutua Baba Jaden asya no, na Madana mbandi yake masya no. Mike, mũndũ wa Ray Max asya no. Mulatia Niko asya yes. Sini ya mbee. Kati Tito na Faith nĩ ngũkũna we. Wĩambata. Facebook vae mambea kwamba naye. Asya yes onakwe. No. Makulabu asya ata we? Mano ono rweti yes. Makulabu asya ata? Kangĩtũ weti yes. Asya no. Kamosu asya ata? Unaona watu wamekataa. But let them get, eka mangwatie my point. Ti atĩ nĩeka kwenda entertainment ya wathi wakwa. It's like this. The message ĩla ngwĩtha ndipass Mbiando. Message ĩla ngwĩtha ndipass. Ti atĩ throughout. Nzamba mboya Ngai ĩ, mwĩsĩ wakwa nata. Nzamba mboya Ngai ĩ, ngethi Maria ĩ, saingĩ ngũlasya Ngai ĩ, mwĩsĩ wakwa nata. The song niliimba nikiwa mtoto mdogo. Lakini nathi through, oyu nĩ mũndũ mũnene. So, itabidi hivi, saa ingĩ twĩ o vau ilabu. Itabidi tukaina gospel. Kabisa. Ah, wewe umeanza kuniboa wewe. Mũtongoi Pato asya mbenga nĩyo kĩndũ. Alingi tio mbenga ya gospel. Kuna. Mũisothingithya mao na itimba kanisani. Mũndũ ũtwinia mbathi inyuĩ sya gospel ite sya isi jata. Yu kĩnamba ũtwinia gospel ĩva we. Kala mbengani. Anyway, thank you so much for watching, guys. As tuende na communicating. Na kuya, by the way, enda ufinye *544#. Ana ũkenda wĩkwata free YouTube bundles kutizama mtandao wa Safaricom, wanasema ujibambe online bila buffering, yani network ni ile mwa, na kila kitu hapo ukifanya, ukinunua tu bundles, na ũkenda wĩkwata kitu wa free YouTube bundles, nthĩnĩ wa thimũ, mtandao wa YouTube, wende nwa stream mbathi syaku, wende nwa ise tu movie twaku, wende nwa ise tu mbenga twaku, wende nwa ise tu gospel twaku, pate ma problem, pate any problem. Burudika na free internet, piga *544# na utapata free YouTube bundles. Nĩ kwondũ ũseo wa mtandao wa Safaricom. Na ĩndĩ, no wandelemya. Na yu wandelemya u, nĩkatũminũkĩlye kĩlungu. I want to hear something about politics. Watu wanasema unaenda politics. Is it true? It's true. Maana kiwe na mazingo ũmũnthĩ. Wanathi gospel, wanathi politics. Ti ati, sio hivyo politics hivyo. Mbiando, nienda na kwa kuvia ala matwĩthukĩĩsye ũmũnthĩ, maelewe kĩndũ kĩmwe. Mbiando nĩ ũkũlya kuma wĩsyawa, na ũyũka ũlika nthĩnĩ wa Kenya ĩno twethĩie after independence. Wethĩie andũ maikũna kula. Wethĩie either asyai maku makũnaa kula. Metasya kĩw'ũ. Metasya kĩw'ũ, sitima. Ti ila maasya tupigie fulani. Kĩw'ũ, sitima, na hospitality na lelũ. Na yu maendeie asyai asu mooka makũa, makũa. Vasyawa angĩ makũa, makũa. Yu Biando uko pale pale. Na yu endee na ũkũna kula ũyĩtio the same same. The same same kĩw'ũ, sitima, lelũ na hospitality. Nũona? Na yu ũkĩte ũkũe, we wondoke, ũtie syana syaku sitafuta kyaũ? The same same maji. Goods. The same same goods. Why? Nĩ kyaũ andũ mataĩkũlya ĩ? Nĩ kyaũ isamũ itaonekana? Nũndũ ũkathi ta kwitũ. Yu ndikawete ta presidency. Twĩke ta MP. Kwaĩ etawa Agnes Nyaitei. Kwaĩ Kalembe. Kwaĩ Onesmus Boko. Kwaĩ Professor Kaloki. Kwĩ Jessica Mbalo 10 terms. 10 years. But syĩndũ ii yaonekana. Biando ngũkũlya, ikethwa itaonekana ĩ, ũkũna kula ĩngĩ, ũtũme mũndũ akalatie kumya va? So, vai vata syuma. Tiwe twenda ũmanya. Na ĩkyo nĩthĩie nĩeka ũtũmanĩa mbali, nyie nĩlika ũkwelinĩ wa dunia. Nĩtavya andũ. Twekei ũkengwa. Tũkwetye ũkengwa ĩ kĩndũ kĩmwe, Biando. Siasa syooka wĩw'a mũndũ okasya, "Ĩ mbaitũ, Bwana asifiwe," masya, "Amen." Ĩ, ninyie kyeni, ninyie nzĩa, ninyie w'o, ninyie thayũ wa vaa kwenyu, ngũnĩe kula, na alika mũvuko ayongela 200, mũimũkũnĩa kula. Na mbaitũ, ala mũmbĩthukĩĩsye, nĩenda ũla ũkũka amwĩu, mũũngamie mũmwĩe, "Ngoja." Ũla w'o, na nĩwe kyeni, na nĩwe nzĩa, na nĩwe thayũ, nĩ Yesũ Klĩsto. Mũkũlye kwamba ũngama nesa, twĩsĩ kana nĩwe Yesũ. Twonie moko vaa kana wĩna matonya. Tiw'o? Nĩ kenda tũtavye kĩndũ humanly possible. Ketha wĩtwĩa nĩ kĩw'ũ kaete. Aũtavye, "Ĩ, kĩw'ũ nĩumya va?" Ambĩe ũkwĩa akaete na maloli, kĩw'ũ kakekĩwa tanginĩ kwaku. Ngwĩthĩa kĩĩ kĩitonyeka. Ayethi Kilimanjaro akakusye na pipe akwetee kwaku. Wĩthĩa kĩitonyeka. So, tweka ũkengwa nĩ syĩndũ nĩ mũndũ ta ũyũ. Ũla ũkwasya nĩwe kyeni, nĩwe nzĩa, na tiwe Kristo. Tuache kudanganya. Aiwe no tunenga chawe. Habari yako? Ngoja kidogo. Ũkasisya ta Thank God. Tivo kwitũ ndũĩte. Na Biando wĩ sure nda kana Professor Kivutha Kibwana nĩ mũnyanyawa. Na mwana ũsu nĩendaa ngamũkũlya, "Kivutha, ona kwakwa vai silanga, ona sitima ndwavika." Kivutha akambĩa, "Na yu ĩ, ndĩsa kuma kauntinĩ, ngoka kũũtethya we ona kwetha wĩ mũnyanyawa. Yu wenda kĩngĩ kyaũ?" Ndimwĩa, "Hapana. Nũndũ nĩenda basic need." Ndimwĩa nĩenda ta kĩw'ũ, silanga tiw'o. Aimbĩa enda wona na nanyo maitha MCA. MCA naimũkũlya, "Ĩ, yu ĩ, wona ata?" Aimbĩa, "Hizi vitu zinataka a lot of management, kwa hivyo ngojea proposal ya." Jandi ambe ũtavw'e syĩndũ ingĩ ite sothi. Wona nditavu na nĩo mũndũ nĩse na mũsee. No angĩ ene nthĩ asu ma vau. Maikĩte ũkengwa kabisa. Ũkona kasivitalĩ ka kwitũ vu kaakiwe. Nĩ kaseo, nĩkesĩkĩe nĩ ka, ona kaakĩtwe no mwana ũngĩ. Lakini kai ndawa. Lakini we wakũlangya ndawa wakosa ĩ, ndũũsema makĩndũ kana kĩbwesi. Vai complainer. Nakũlya maitha ĩ, ĩndĩ ngũkũlya we maũneena na mwana ũũ nĩkĩ? Kana vaa kwa mwĩtasya mbesa mũkakosa? Maitha ĩmbĩ, this one needs a lot of management. Yu nyie nĩenda nĩvike ũtũinĩ. Na nĩtavye ene nthĩ. Mbaitũ ekai ũkengwa. Ketha mũndũ nũtonya, nũtonya. Na mũikambĩe ũvanga ĩ, aila public participation, isu nĩsyo itethasya. Public participation ĩno ũnengae mũndũ, na ithi kũia vu nũndũ ndena go ahead ya mũtethyo. Na Kĩvutha, ĩla nĩnamũkũlya, Kĩvutha atindaa ambĩte, thiwĩte kĩvĩla neeiwe. Maitha noka namwĩa, ti MCA witũ. Ndiasya nĩ free nĩ nene. Nĩ free. MCA witũ namũkũlya ĩ, no wĩnza ĩ, tondũ no wĩnza ũsilanga ithi isio wetwa. Aimbĩa sienda a lot of management. Eka ngũkũlye kĩndũ kĩmwe Biando. Ĩla wonaa thĩna kwitũ Ũkamba walikile mwingĩ vyũ. Nĩ kũkosa kĩw'ũ. Na ti atĩ twĩ kĩw'ũ, Ngai ĩla woombie nthĩ ĩno, atwetie kĩla kĩndũ malĩ. Lakini mbua yaua vaa kwitũ, Ũkambanĩ, kĩw'ũ kĩendaa kũsisya ũkanga. Kĩw'ũ kyaũmea angĩ kĩvingĩaa va? Vaaya kĩkaseũvya makovisi, ũkaetwe na loli kwenyu. Wonaa maloli moka makuĩte makovisi, rrr, moja ite, ite, ite. Yo vaa kwitũ tũmeũvanda ingĩ. Na andũ asu ti atĩ mo mavothũĩte Indian Ocean, makakwata kĩw'ũ kya ũvanda kwoo. Nĩ kĩw'ũ kĩla kĩvĩtĩle kwoo, makavingĩa. Lakini kwitũ kĩeketwe ikavĩta ata? Nĩkyo kyusũasya ũkanga. Ũkanga ndũkasoka ũng'aa. Vaa vetawa Pirates Beach. Ve kĩsese vate kĩw'ũ. Kya vaa Ũkambanĩ kwitũ vau kĩra kĩlikaa vau. Na ũikũlya mũndũ ũĩ, ĩndĩ kĩw'ũ tũema ũkwata ĩkĩ? Wĩsethĩa project ta kũtw'ĩkany'a silanga. Silanga ti atĩ nĩ mbesa mbingĩ kũtw'ĩkany'a. Ĩtinga yĩmwe per hour nĩ 7,000. Kũu kwa masaa 30 nĩ 210,000. Tiw'o? Ũũ nĩ MP mũima. Ma tũtwĩte namo, na nĩ atongoi. Aĩvawa 750. Tiw'o? 750. Ta wa kwitũ, ena myaka 10 yu. Kĩla nũsarĩaa myei ĩlĩ kĩla mwaka ĩ, ĩsa silanga syana. Mbingĩ. Ena myaka 10. But we mo menda kĩndũ kĩmwe ta Biando, mwana ũmwe nĩ kenda ũmanye atongoi nĩ kyaũ. Evĩte ũu amũmwĩta mheshimiwa, ndakaũtambũa. Kũu akaũnenge the basic need, ti kĩw'ũ. Ũkethĩa kwaku nĩwenza, nĩwavanda kĩtũngũũ, nĩwataa Mombasa, wataa Ilovi, waona milioni syaku. Nĩwĩsĩ ndwĩtya mbasarĩ? Ndwĩsaĩtya mbasarĩ. Kana kaku kayĩtya mbasarĩ, kayĩtya ũtethyo. Ketha ke sawa. Kasoma ke sawa. Kũu ndwĩsa ũtambũa nyaũ, mheshimiwa. Avĩtĩte, avĩta, avĩtĩte. Yĩla nangũkũlya, we yu enda ũmatwaĩa kyaũ mathange? Thange wadi. Nĩenda kĩndũ kĩmwe maekokengwa. Kethwa nĩ project ta sya basic. Nĩenda twambĩĩsye ta, for example, yambĩa Thange ward. Basic need syambĩa onekana. Kĩla mũndũ wĩsĩ ethĩa ayumaalũka sokonĩ, ena 3,000. Wonaa iveti sya vu kwitũ ũtũinĩ, kana maũtũi maingĩ vyũ ma Ũkambanĩ. Wonaa mũndũ aumaalũka ũu, aendete kyumwa. Na ena yĩana yĩva? Ĩmwe. Na no ĩ nthembo. Lakini ndesa ũlikala hotelinĩ akasya ĩ, anewe soda wa Fanta Fashion, anewe nyama. Nĩkwĩthwa athĩnĩte vyũ. Lakini wĩsĩ mheshimiwa akooka. Mheshimiwa akooka. Akooka amũkuĩte kyaũ? Amũkuĩe, akuĩe o kaĩndũ. Ĩ. Lakini mheshimiwa nake ndesa ũmũnenge the basic opportunity, kana basic need, kĩw'ũ, nĩ kenda avanda syĩndũ ii syake, mheshimiwa avika akethĩa kĩla mũndũ e sawa. Sawa. So, mũndũ, jamaa wĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ekaa show ya siasa. Asya kwĩthukĩĩsya ona wa qualify. Ve kĩndũ kĩmbaa vaa kĩla wa kyumwa ũtukũ kya siasa. Ambe yu nĩ ũkwĩta nĩ wa qualify. We nũ support BBI? Ngoja, ndimanya mwavisya vana na BBI ũmũnthĩ. Yalewa. Na ndi vaa TV-nĩ, ndi. We nũmyenda? Aiee, yu naku sikingivĩte ũĩ. Nũmyenda? Ũka kyama kĩva? Eh? Ũka kyama kĩva? Na kĩndũ kĩngĩ ngũtavya kĩndũ kĩmwe, Biando, ũmbĩthukĩĩsya. Mbĩthukĩĩsye. Shida ĩngĩ yookie mũno vyũ nene nĩ kyama. Nũsĩ kĩ? Ũka ũkethĩa nũndũ walika kyamanĩ kĩĩ, kyama kĩĩ, meũka makakwĩa, ĩ, we ndwĩ MP wa vandũ kana MCA wa vandũ. MCA, ũyĩ wa vana ũtumanu ũsu wĩnaw'o ĩ, na mbweka naw'o. Nũndũ twĩ na project ii, ya ĩlothi through. So wĩthĩa wambe wĩ vata, ũtũlĩe. Ndĩsĩ kana wonie Mũsimba. Mũsimba. Aitw'ĩka nũthũkũmĩte kwake. Mũsimba wa Makĩndũ. Kibwezi West. Wa Kibwezi West. Aitw'ĩka nũthũkũmĩte. A independent. Nĩkwĩtha nda consultia any kyama. Athũkũmaa take. Ngũkũlye Biando ĩ, kwa mfano, ĩla wasakũa ta wĩ mũtongoi, MCA kana MP, wĩthaa wanewa kĩlaũnĩ, kũmaanisha vai ovisi ũtalika. Biando, yu nĩ msanii, no nĩlike vaa kambuninĩ syenyu. Kwandavya mũndũ yĩngĩ ĩte mwini, not anything. Kana no alike vaa Mũtongoi TV. Ve thĩna. Ve thĩna. Ve thĩna. Lakini no nĩlike vaa Mũtongoi TV ngasya, nyie nĩ mwanamuziki, na nĩendaa ngita, ngona natetheka. So wĩ MCA kana wĩ MP, wĩthaa wanengwa line clear ya ũnya, ya ũlika maovisinĩ ala angĩ manene. Kũu nũwaĩle kũthi kwĩtĩsya andũ maku kyaũ, ũtethyo vandũ fulani. Biando, na nĩ sure last week. Ĩnaĩ kwa Mama Ngina. Mama Ngina, lakini we anonie, onie kandũ ke laisi. Ambĩa points ila nĩnasyo. Why can't you go and stand a small seat MP? Kai, nakũlya Mama Ngina mgani? Inya Uhuru. Unaenda Inya Uhuru? Yes, I was there. And I am going back. Naomba mpaka mwisho. Ni andũ ma kwitũ mayĩkala mathĩnĩte mpaka mwisho. Ulikuwa na mamake Uhuru Kenyatta? Si ndio? Ona yule Mombasa, atarudi tena next week. Yu angũlya su ina su akili zingivĩte ũwe. We mo contest a small seat MP. Wezi Mama Ngina ona MP, mwana oneka small seat. Kai nekwata mũtwe nasya, "Bas." Namwĩa, "Yes, I will do." Yu nĩtie kĩvĩla kya MP. Yu nambĩa ũsina na Jessica Mbalo na kina Kaloki. Pana. Anyway, from Benga Nation, we wish you the best. Thank you. Enda wose kĩvĩla. Yes. Lakini manya no aingĩ maetiche. Na kula syalea kwĩana. Pakũvalũka. Noimanya kana ĩ. Nĩkwatia. I'm not discouraging you. No, no. Bas, mbĩthukĩsye kidogo. Nĩkwatia nĩwĩsĩ mũndũ wĩtawa Raila. Etiche mala maingĩ vyũ. Wakomana nake uĩte manyũ. Avalũkĩte vyũ. So, don't assume yourself. La kweli. Aya, before tumalizie, thank you so much, Kinyambu kwondũ wa ũka. By the way, ndani wa Gospel, we wish you the best. Tutakuwa tunakusupport na ũilika politics pia. Nĩtũkwĩthwa na ĩvinda ĩngĩ onenya na kĩũlũ wa politics. Nĩtũkũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya politics. Ũkomana nzamba ũte. Andũ ma, wapenda Thange. Andũ ma Thange, if you are watching, andũ ma Kinyambu. Thange ward. Thange ward. Nenda kũkwata simũ itatũ sya andũ ma Thange. Kwa kũna simũ, ketha mũsese mũtumĩa wenyu. Nenda no simũ itatũ. Andũ mena makũlyo kana mena Kinyambu kĩndũ, tũtambĩte ũmĩkĩlya. Ala mendaa namba ya Kinyambu nĩnamĩkĩa vu 0726, andĩka vandũ 27, 0726 27 4670, 0726 27 4670. Ĩsu nĩyo namba ya mheshimiwa. Thank you. Na ĩndĩ, Charles, nataka unipatie simu tatu before tumalizie. Mũtongoi TV, hello. Ngethi sya kwĩkeza ũla. Hello. Aya, ukipiga simu tuongeleshane. Ũndavya wenda ũtavya mũndũ etawa, hello. Hello. Wĩw'a ata? Imelda Mwende from Kitengela. Nĩwĩte nesa. Nĩneena na ũkuma ngalĩko syĩkũ mwa? Wĩneena na Felista kuma Kawangware. Felista from Kawangware, neena na Kinyambu. Ndani wĩw'a ata? Nĩw'a nesa vyũ nda. Mbathi syaku itwĩkangaa o nesa. Thank you very much. Kwĩsĩ wenda ũthama ũiva? Aĩ, ndinathama. Bado nĩ mwini wenyu. Dominic Nzuki ambĩa kwoo nĩ Thange ward. Kũu Thange ward, yes. Yeah. Ngũnĩe simũ tũneenany'e. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello, Ndiando. Nĩneena na ũkuma ngalĩko syĩkũ? Wĩneena na Nicholas Kathaya kuma Makueni vaa remand prison. Neena na Kinyambu. Ndani. Mbee nĩ wĩna ĩkinya ĩseo. Thank you very much. Wendee ũu wĩna woni mũseo kwa mũndũ wa Makueni County. Ene. Na tũsavoti mũno katika kĩvĩla kyu kyaku kya MCA. Kĩla kĩngĩ, tũsavĩaa Ngai wĩ thayũ. Ene. Na nĩweeka nesa kũkĩlanĩlya Mister Ndani. Apo. Na nengĩ, kũkĩlanĩlya ti kwasya ndũkethaa ũikũna kũkũ ninini, kũkũ ilavu ta kũũ Thwake o kũndũ ta kũku. Ngethwa nĩ represent kabisa. Ũkoka ũkatũtanĩthya, o na ũitũkũnĩa gospel. Ene. Na tũyũsavoti kĩla ũndũnĩ. Very good. Tene Ndiando ĩ. Ndiando. Wai. Tene ĩla mwĩthaa mũikũna mwĩna mũngĩ Ndani wa Kĩlĩlĩ. Mũthiwaa mwasya, "Bwana Yesu asifiwe," mũyasya mwĩ vevanĩ. Ĩĩ, twĩthaa vevanĩ. Mwĩthaa mũvĩtĩtye nzĩa. Aiye. Aiye, kwoou Ngai tũsavĩe, Ngai ũla wĩ thayũ, na Ngai nĩwe ũtũvikĩtye vu twĩ yu, vala vala twĩ yu. Na ũla wakasya kwĩ Ngai nĩ ndia. Ĩĩ, wĩneena na Officer Nicholas Kathaya kuma Makueni Remand Prison. Thank you so much, bro. Thank you so much. Katũkwate simũ ĩngĩ mũno nũndũ wa masaa, naona director wakwa embĩa ndĩ na ndatĩka ilĩ, ĩmwe. Alo? Yando. Nĩneena na kuma ngalĩko syĩkũ mũtumĩa? Nĩ ũla Mwende kana Joseph, ũla mũrasta wa Kayole. Mũrasta wa Kayole, neena na Kinyambu. Ndani. Ai. Wĩsĩ o kũu tũkomanĩa mambunda, visa, tũmũna wakwa. Thank you, kweli. Go shout. Lakini, ndũneka naĩ kwasya no ũkĩlanĩlye, lakini wĩsĩ kũtũtanĩthya nĩ kawaida. Basi, nĩtha nĩ vu nthĩnĩ entertainment niko sawa. Lakini kĩndũ kĩla ngwĩw'a kĩmbĩw'ĩthya mũno nĩ kĩĩ ũkwenda ũngama Makueni. Yes. Waw'a? Kĩndũ kyu ũngama ũu ũngamĩte, na ngwona nĩtũkũsakũana vai ũndũ ũngĩ veethĩwa, nũndũ Thank you. ve kĩndũ wĩ nakyo ũtonya ũtũtethya. Ũkweli. Na ũngama vau. Na ndũkavĩngĩĩswe mũndũ na andũ aa angĩ mendaa nguma, maikũvĩngĩĩse. Ũngama vau, na ũngama naitũ, tĩkũũngama naku. Thank you, thank you so much. Enough, hiyo ni enough. Poleni sana, tungechukua simu zingine. Na ĩndĩ ndambĩtwe nenda kwamba kuisya ma comments atano, na ndambĩtwe maisye nenda ndani, ũneene na shabiki syaku. Ũndũ kũnde simu. Wamba ũneene nasyo, ũmandavye ũneene na mashabiki maku. Ndatĩka 1. Na ũneena na pia na ũkeje atongoi maku, ala ma ndani kabisa. Sawa? Yes. Nenda ũkethya ndwasene na andũ makwa. Sana sana, nambĩĩa na kanisa wĩ Ilovi, El Shaddai, kethekai mũno sana, salimikeni sana, wacha niongee Kiswahili sasa. El Shaddai Church, Nairobi Kayole, salimikeni sana. Chairlady Judy, hi, salimika sana. Pastor Rose, high five, hi. Bwana asifiwe sana. Na waumini wote wa hiyo kanisa, tumesaidiana sana kwa maombi, tunasonga mbele. Alafu nĩendaa ũkethya andũ makwa ma Thange Ward na ma Kinyambu Town. Andũ ma Kinyambu Town, poleni sana nũndũ wa kũtiwa nĩ Felix Muli na Mwalimu Mulwa nũndũ wa corona. This corona inatusumbua sana. Iwe pole syakwa, ũnĩ o Nairobi na mashughuli ma one, two, three, lakini nĩtwĩthwa ĩmwe Wakatatũ mathikũnĩ. My fans, mũikew'e ngewa ila Biando kwasya atĩ nĩuma music ya benga nĩende. The music of benga, bora ũinĩa yeyote. Nũndũ ĩla wainĩa Ngai ĩ, no the same ĩla wainĩa o mũndũ. So, mi naona nibadilishe tu, nisonge ninie the God. Ũla ũtonya ũmwĩa Ngai nĩngwinĩie, nenge mũsaala wakwa akaũnenge, kũte kwinĩa mũndũ. Wamwĩa alo, akwĩa meeting-inĩ. By the way, na Biando nĩenda anamuziki, mũcope this situation. Tweke kwĩtawa akũni ma mbeve. Mwini wa ngoma, woo, kusie kana, kusie kana, tũbadilike kiasi. Na twĩtha twĩ andũ ma kawaida. Mpaka na Biando mwanya ũmwe, nĩtwĩsoka tũmũvoyee o taw'o. O ũndũ navĩndũkie, twaeka ũnyw'a ila isamũ nthũku, twaeka ũya, ew'a aenda nyw'ĩte vangi ndikũna solo. Ĩndĩ kwani, si ubadilike tu ukuwe kama mtu, ai wasye, Ngai nĩwe mũnene, na Ngai ekũtongoesya. So, wanamuziki na upcoming artists, nĩngwenda kũmũtavya kĩndũ kĩmwe. Mũikethukĩĩsye ala angĩ ũndũ mainaa, na ndũkone ena mbesa mbingĩ ũkona ta w'o Ngai ũmũathimĩte. So, ĩtegemea we mwene binafsi na ũndũ ũtonya ũsonga na mbee. Artist ma Makueni, twĩna studio ya mana ĩvaa Wote County. Lakini mwevanya ũvukĩ kwĩkala ũu ndwĩsĩ kana kwĩ studio, utakaa hapo. Ũkakĩtawa na Viusasa na Mũtongoi TV maĩkĩa mbathi sya andũ. So, Biando. Yes. Eka ngethi inyakwa. Makethie vyũ. Etawa Monica Munyiva. Namũkethya mũno e Kinyambu Town. Nĩnakethya family yakwa. Eric Chalo, e Saint Martin's Katui. Kamana uke form one. Yes. Nĩ ngũie yu kusema kweli. Victor Matheka na Runi Mwenzi na Natasha Abigail. So, thank you so much for coming. Nĩ mũvea kũndũ ũka vaa Kinyambu. Thank you. Wĩsĩ twĩ ndũa ĩngũ support vyũ nginya vala ndonya. Na ngwete Biblia. Andũ ma Thange vaa maũtũmane mo mathei. Thank you very. Na andũ ma Thange, eka nĩmine. Andũ ma Thange, mũitavya mheshimiwa kana nguo yĩna kĩtau ndĩsyokaa kĩw'ũnĩ ĩngĩ. Ĩvalĩkĩlaa vu nĩ makũyũ, ũkethĩa vaa yũmĩtwe vu, kwa ũkuvĩ, ndeto ya mũthenya, nguo yĩ kĩtau ndĩsyokaa kĩw'ũnĩ ĩngĩ. Mano ĩvalĩkĩlaa matakwa, ũkethĩa nĩwe wathamĩtye ta nguo, yĩthwa ĩlĩkĩte makũyũ na ĩnthũku vyũ. Wambua Stephen ambia, "Karibu sana mzee, ukite juu huku kwetu Thwange, punda amechoka." Na ĩndĩ Angel Muli asya nĩwakunĩka ta mũndũ wavetanga nthĩnĩ wa mbenga. "This man is focused, Danny, go, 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 all the best." Etwa Jackie Chaya. Kamwana ngamba kembea emea vau kwa mbenga mwana, your songs are so touching. Na ĩndĩ namba ya Danny tũiminũkĩlĩlya nĩ 0726274670. 0726274670. Guys, thank you so much for watching. Kenda nasoma tũna kundeke, sinthaa syĩ mbingĩ saa ingĩ no nĩkĩle. Nĩ mũvea vyũ kwondũ wa ngwata mbau. Na mwĩendĩ ala onthe metũtũmĩte tũengei sitũ syokia kĩsio kũya kwa family ya Kativui. Nũndũ watiwa nĩ mũthoni wake Kanonoki. Nĩtũendie kũu, na nengĩ Kativui nũtũngie mũvea vyũ kwondũ wa kũmũkwata mbau ĩvindanĩ. Asanteni sana. Twĩnthiane nthĩnĩ wa Nĩ Kyavya Ngwatĩlo, mũnyanĩ wa kwambĩlĩlya kuma saa 7:30 nginya saa 11. Twĩka ũndũ twĩkaa. Nĩ mwĩani mwendete ngemena, wendo no sie license na valũa wa kanzũ. Thank you so much for watching. Onthe ala mailya kĩlungu twambĩe na mũtoto wa Kamosu, Makulovu, Charles na Jeremy na ala angĩ onthe, asanteni sana. Till next time, goodbye. Kwa comments niambieni mnataka nani next. Na ĩndĩ mwĩ subscribe channel kya Mũtongoi TV Official nthĩnĩ wa YouTube. Facebook nĩ Mũtongoi TV, na ĩnomba tie kwĩsĩla Facebook, Instagram na Twitter at DJ Biado. Thank you so much for watching. Have a good morning. Isonga kelele, mbe wasonga.